Azul fell-awen, wid tid i d-yettwalin TQ5, aql-aɣ mazal-aɣ nettkemmil, ad ken-nettawi seg wudem ɣer wayeḍ, wakken i ɣ-d-inin d acu d tanagit-nsen deg wayen yeḍran di tefsut-nni taberkant, ladɣa ass-agi aql-aɣ d ass n 14 yunyu 2020, d asmekti wis 19 n wasmi iruḥen yakk Yiqbayliyen akka Lezzayer Tamaneɣt, akken ad awin taɣerɣert n Leqṣer ɣer din. Tura nruḥ ad nẓer yiwen n wudem asertan i tessnem akka merra, ad d-iwali, ad d-ifk tamuɣli-ines, ad s-iniɣ, i Buɛziz, azul fell-ak. Azul a Racid, azul i tid d wid i d aɣ-d-yessikiden. Wi yufan, a Buɛziz, keččini, s tmuɣli n win i yellan akkaki d asertan, ad d-tiniḍ d acu, amek i tella di tallit-nni n 2001, d acu yeḍran, d acu d tamuɣli-inek ɣef annect-a? Di tazwara, ad ssiwḍeɣ talwit i tmeɣrasin d yimeɣrasen n tefsut taberkant, ad ssiwḍeɣ talwit i wid akk yeɣlin ɣef tlelli-nneɣ. Mi ara d-nemmekti tafsut taberkant, ad naf dakken dinna tamurt taqbaylit tetti yiwen usebter, elle a tourné une page, i wakken ad teldi asebter amaynut, une nouvelle page, anda i d-teffeɣ seg umennuɣ adelsan s amennuɣ asertan. Teffeɣ-d si le combat culturel ɣer le combat politique. Tafsut taberkant tesduqqes-aɣ-d, telli-aɣ-d allen, i wakken ad nẓer dakken ayen akk nettidir d tilufa, d iɣeblan, ur zmiren ara ad d-afen tifrat, ma d ay yella ṛṛay asertan, le pouvoir politique, pouvoir de décision, yeqqim gar ifassen n wid yettgallan ad aɣ-snegren. Ɣef wayagi, tafsut taberkant, deg-s i d-nenjer abrid i wakken aɣref aqbayli ad yuɣal ad yettnaɣ ɣef yiman-is, ɣef tlelli-ines, akken ad yessebded awanek aqbayli. D wagi i d amaynut i d-wwint tedyanin i d-yeḍran di 2001. Ɣef wayagi, nezmer ad d-nini tafsut taberkant d yiwet gar tqucac i yellan deg umezruy-nneɣ. A Buɛziz, ad d-uɣaleɣ ma d ɣur-k, keččini di tallit-nni n 2001, amek i yella Buɛziz imiren? Nekkini lliɣ d ameɣnas deg umussu adelsan amaziɣ, le MCB. Teẓram di tallit-nni, amussu adelsan amaziɣ yebḍa ɣef tlata idisan, yesɛa trois tendances. Nekkini lliɣ deg yidis-nni wis tlata, umi neqqar agraw aɣelnaw, le Rassemblement National. Mi akken teṭṭerḍeq tefsut taberkant, nella deg unnar, nettekki di tikliwin, nettekki deg usuddes-nsent, maca ur d-nbeggen ara udem-nneɣ asertan. Nettekki s timmad-nneɣ d Iqbayliyen i yewwi nnif ɣef tmurt-nsen, d Iqbayliyen ur neqbil ara tazzla idammen, d Iqbayliyen i iwalan d akken aɣref aqbayli yettwarkeḍ si tama n udabu azzayri amhersan. Nekkni imiren nesbeded-d ayen umi neqqar amussu n timanit n tmurt n Yiqbayliyen neɣ le mouvement pour l'autonomie de la Kabylie. Di tallit-nni ur d-nusi ara i wakken ad neg tamzizzelt neɣ amḥezwer, ad nekcem en compétition nekkni d umussu n leɛrac. Nettak-as-d tayet deg wayen akk nwala d akken ad yawi tamurt taqbaylit ɣer liser. D akka ad naf d akken nekkni newwi-d tikti-nni tamaynut, di tazwara-nni aṭas n wigad i yettkukrun ad d-aẓen ar ɣur-neɣ, sḥaḥayen-aɣ-d, qqaren-ak kenwi tebɣam ad tebḍum tamurt. Ɣas akken nella deg unnar, nleḥḥu, nettnadi taddart taddart i wakken ad nezreɛ awal n tegmat, awal n tlelli, awal n timanit. Asmi d-tewweḍ tikli n 14 di yunyu, d amussu n leɛrac i d-isawlen, tamurt taqbaylit tenɣel ɣer Lezzayer Tamaneɣt. Daɣ nekkni nella dinna, nelḥa, cfiɣ-d ass n 14 di yunyu, mi newweḍ ɣer Lezzayer Tamaneɣt, anda nmuqel, ad tafeḍ iberdan ad ttfeggiḍen. D ayen ur leḥqent ara wallen. Ad as-tiniḍ seg igenni ara d-ɣlin yemdanen neɣ seddaw wakal i la d-meqqin. Am akkenni d imɣan, d ahdum, d ayen ur yettamen ara umdan. Aql-i deg wasmi d-bdiɣ amennuɣ ar wass-a, mačči yiwet n tikli i yettekkiɣ, i d-heggaɣ, maca tikli n 2001 i d-yeḍran di Lezzayer, ass n 14 di yunyu, d ayen werǧin akk walaɣ di tudert-iw. Ɣef wayagi, mi ara nwali aɣref aqbayli yesɛan azal n 7 imelyan n iterrasen, yeṣṣubb-d ugar n 2 imelyan ɣer Lezzayer tamaneɣt, ad naf dakken nessaweḍ ad nexdem ayen ur xdiment ara tmura yesɛan d imenyaten n imelyunen. Ayagi d ayen ara d-yeqqimen deg umezruy, mačči kan d amezruy-nneɣ, maca ad d-yeqqim deg umezruy n talsa. U daɣen, tikli-agi i d-yeḍran ass n 14 n yunyu, tella tikli i telwit. Tiqbayliyin d Yeqbayliyen i yudren ɣer Lezzayer tamaneɣt, udren s ijeǧǧigen n tlelli, s ijeǧǧigen n tefsut, s ijeǧǧigen n telwit, i wakken ad d-inin neɛya di tazzla idammen, neɛya deg uzaglu, nekkni ayen nebɣa d tilelli, ad nidir di leqder d lḥerma deg wakal i d-nefruri. Maca, asmi newweḍ ɣer din, nufa-n adabu azzayri amhersan ihegga-d iḍan-ines, ihegga-d wid ara ɣ-d-yenɣen, yessufeɣ-d imeḥbas, ifka-yasen-d lemwas i wakken ad nɣen tarwa taqbaylit. Azal n setta n yilmeẓyen i d aɣ-d-yemmuten ass-n. Rnu ɣef wannect-a, deffir tikli tameddit-nni yakan, bɣan ad aɣ-cemten, bɣan ad aɣ-weccmen, zzaknen-d am akken nekkni i yudren syagi seg idurar n Ǧerǧer d Ṣṣumam d temnaḍin nniḍen n tmurt taqbaylit, nṣubb i wakken ad d-naker. Nekkni ɣas ma yella i yella nelluẓ, laẓ-nneɣ d uɛqil. D nekkni i yeqqaren deg wawal, menyif laẓ iḥerzen laṣel, wala tawant di ddel. Ɣef wayagi, dinna mačči d tukerḍa i d aɣ-yewwin. D adabu azzayri i d adabu n tukerḍa, d tulufḍa, d tuṣṣḍa. Wama nekkni nṣubb d aɣref n tɣerma, c'est un peuple civilisé. Ayen akk i d-gren tacmat fell-aneɣ, ula d, yuɣal yufeg am waḍu. Acimi? Ḥala tidet i d-yettɣaman, tidet yiwet. Di teqbaylit, yal awal yesɛa asget, le pluriel, mi d-tewweḍ ɣer tidet, yiwet i yellan. Qqar kan tidet, ur neqqar ara tidet-in. Ayagi, akken bɣun srewten, tuɣal tidet ɣer wennar. Nekkni, asmi i newweḍ ɣer din, alammer d wid i iṣubben s imenɣi ɣer yiɣil, ɣer ddreɛ, yili ass-nni, ahat lemmer nuli ɣer Lmuradiya, Butefliqa-agi qqaren atan ḥetmen-t yeṭṭaxer, yili ass-nni t-id-newwi deg umeẓẓuɣ. Maca, nekkni d aɣref n telwit, nuder ɣer Lezzayer tamaneɣt i wakken ad d-nsuɣ s yiwet n taɣect, jmaɛ liman, ara nec tebɣu tekkit, tilelli-nneɣ ar d ad tt-id-nekkes gar tuccar udabu. Ayen ara d-nemmekti di tikli-agi, nezzaken-d dakken Tiqbayliyin d Iqbayliyen d aɣlan, c'est une nation. Aɣlan, une nation, tebna ɣef yidles, ɣef umezruy, ɣef tutlayt yesdukkulen arraw-is, maca ayen akka d-bedreɣ, ma yella i yella ur sen-terniḍ ara tagmat, tdukli, zdat tlufa i d ara d-nettmagar, ur nezmir ad d-nini nekkni d aɣlan. Yesdukkel-aɣ uzekka, d akka, tamurt taqbaylit tettwaweḍ, uzzlen idammen n tarwa-s, tekker-d am yiwen umdan d yiwet n tfekka. I tikkelt nniḍen ad d-iniɣ dakken ass n 14 di yunyu d aɣlan aqbayli i d-yulsen talalit i wakken ad yeddu deg ubrid n tlelli. Tamsalt taneggarut ara d-ijebden lwelha-nneɣ di tikli n 14 di yunyu, d akken nekkni nefka-d tamsirt i talsa, i l'humanité. Di tegnit anda qqaren kra, ilaq ubeckiḍ i wakken ad tɣeḍleḍ kra n udabu amesbaṭli, agad i d-yeqqaren ilaq ṭṭrad, lgerra, nekkni nezzaken-d dakken s ubrid n telwit, mebla ma yella i yella nerfed imrigen n leslaḥ, mebla ma nessuter leɛnaya di tmura tuzmirin, di les puissances, les pays-agi kan iǧehden aṭas, nettkel kan ɣef uɣref aqbayli. Deg wakken yeddukel uɣref aqbayli, nessaweḍ adabu azzayri ad yergagi, nerẓa deg-s tissas n lbaṭel. Akken i s-yeqqar Lwennas deg wawal-is, yiwwas lemmer ad neddukel, idurar ad rmimzen. Ass-n neddukel, adabu azzayri iwala d acu teswa teqbaylit, dɣa seg imiren, ma tecfam, yuɣal d netta i yettazzalen deffir umussu n leɛrac i wakken ad d-yers ɣer ṭṭabla n wawal, anda ara d-yili udiwenni, le dialogue. D akka nessaweḍ ad as-d-neṭṭef tasawent ɣef wayagi, tikli n 14 di yunyu, tikli swayes aɣlan aqbayli yules-d talalit. Tanemmirt, Buɛziz, ɣef ttfaṣil i k-id-tefkiḍ, tewwiḍ-tt-id akk akkaki, acu yeḍran di 2001, tura, di taggara n umeslay-ik, tebdreḍ-d d akken yuɣal armi d adabu azzayri, yuɣal d netta yettnadin amek akka ay ttazzalen deffir n leɛruc, i wakken ad mcawren. Justement, wagi d aseqsi aneggaru, wis sin i d-itteddun, inu, acku twalaḍ TQ5 tesker-d asenfar-agi i wakken ad tefk ameslay i yal akk i yellan ar zdat n umussu-agi n leɛruc, i wakken ad nẓer s telqayt acu i d-yeḍran, nefka akka ameslay ɣur-s ulamma ur t-id-yekfi ara, yeɛni Belɛid Abrika, acku ad d-yuɣal ad d-ihder ɣef acu yeḍran, Xaled Germaḥ d wiyaḍ i d-iḍefren. Wi yufan ad nẓer tamuɣli n Buɛziz Ayt Cbib, acku tudreḍ tilufa i nettɛici, nettidir, i ɣ-iǧǧan ur nleḥḥu ara ar zdat, gar tilufa-agi d beṭṭu i yellan gar-aneɣ. Acu i d tamuɣli n Buɛziz Ayt Cbib, gar wigad i iruḥen ad négocien, ad mcawren, wigad ur, ansi d-yekka wanect-agi? Iwacu ila d beṭṭu? Iwacu? Nekkni ntezzi, ntenneḍ, nettuɣal ansi d-nekka. Yesdukul-aɣ ẓẓmek, mi d-nezger cwiṭ i ẓẓmek, ad nuɣal ama d beṭṭu-nni, mi nebḍa, ad d-yezzi fell-aɣ ẓẓmek, kan akken. Ɣef wayagi, acu i ilaqen? Ilaq di tazwara ad yili wawal gar-aneɣ. Ur tezmir ara ad d-tali tdukli gar yimdanen ur nettmeslay ara wway gar-asen. Ass-a, yal yiwen deg-neɣ yeqqim di teɣmert-ines, yeqqar-ak aḥeqq nekkini. Tagi d tamsalt tamezwarut i d aɣ-yeǧǧan ar ass-a n wussan ur nezmir ara ad nesdukkel iɣallen-nneɣ. Tis snat, idles asertan-nneɣ, culture politique-nneɣ, ur tebni ara ɣef tugdut n tidet. Ɣas ulamma neqqar d nekkni ara yefken timsirin n tugdut i wiyaḍ, ilaq ad d-nini dakken nxuṣṣ deg unnar-agi n tugdut, acku ugar i nettemyergam, i nettemyesmuzgut, i nettmeslay wway gar-aneɣ. Taqbaylit d lemḥadra d lemqadra, mačči d rregmat d wecmat. Yal tadyant i iɛeddan deg umezruy-nneɣ, ilaq ad tt-nessiked s tiṭ n tidet, maca mebla urfan. Ilaq ad tt-nessiked s tiṭ n tegmat i wakken ad d-nekkes deg-s tuccḍiwin yellan ur nettuɣal ara ar ɣur-sent, ad nwali deg-s ayen i fi nezmer ad nebnu azekka-nneɣ, ad nkemmel tikli ɣer tlelli. Ass-a n wussan, ilaq ad nexdem kra n temlilit tameqqrant anda ara d-nemmeslay, mačči kan ɣef umussu n leɛrac, ad d-nemmeslay ɣef umennuɣ-nneɣ deg wasmi yebda. Ad nwali d acu imecwaren i fi d-iɛedda, anda yuli, anda yeɣli, acu i d aɣ-yessawḍen alarmi i d-nufrar di kra n tegnit, alarmi nuɣal ar deffir di tayeḍ. Ayen umi qqaren l'inventaire. D akkagi i nezmer ad neddu ɣer zdat. D acu kan, mačči s tuḥsifin, mačči s rregmat, mačči s ccḥani ara nemmeslay wway gar-aneɣ. Ma yella i yella nezwer taqbaylit, iban kan d ad neddukel. Ma yella i yella d taqbaylit ara nesseqdac i wayen nniḍen, iban d akken ur nezmir ara ad neddukel. Yal tikkelt d amussu adelsan amaziɣ neɣ d leɛrac, ad naf d akken d imerẓi, d imenɣi i d-yettilin gar tekriḍin tisertanin n tmurt n Leqbayel, gar les forces politiques yellan di tmurt n Leqbayel, i yessawḍen amussu adelsan amaziɣ ad yeṭṭerḍeq, i yessawḍen leɛrac ad ṭṭerḍqen. Ma yella i yella nebḍa, neẓra belli d adabu azzayri i ɣ-d-yeṭṭfen tasawent. Ass-a, ilaq ad nbeddel tamuɣli, ad d-nawi tamuɣli tamaynut, tamuɣli swayes ara nettɣama wway gar-aneɣ, ad as-neqqar, ɣas nekkni s wigad yettnaɣen s tektiwin, mačči s terṣasin, ma nemgarad di tmuɣli, isdukkel-aɣ nnif aqbayli. Ass-a, d amezruy ɣer zdat ara d-yinin anwa i yellan ɣef ubrid yessufuɣ neɣ anwa i yellan ɣef ubrid ur nessufuɣ. Ma d ass-a n wussan, yal yiwen deg-neɣ, ma nekkes wid i ibeddlen adrum s weɣrum, wid izenzen nnif-nsen, wid-nni ula d taqbaylit teffeɣ-iten, tberra deg-sen, nekni s wigad la yettnaɣen akka deg unnar, yal yiwen s tmuɣli-ines, d acu, ulac wi yesɛan azref ad d-yini, ma ulac tamuɣli-inu, kra wer yelli. Nezmer nemmeslay wway gar-aneɣ, iban yakan ma nemmeslay, ad d-yifrir kra ara ɣ-yesduklen. Nniɣ-t-id u ad as-d-alseɣ. Ma twalim Iqbayliyen ad ttmeslayen, ddem-d sin Yiqbayliyen ad qqimen d imeddukal, ur ten-id-tafeḍ ara ttmeslayen ɣef wayen i ten-yesduklen. Ilaq ad nadin ayen akkenni i fi mgarden i wakken ad ttnaɣen. Ass-agi, mi ara nmuqel ayen i ɣ-yesduklen d wayen i ɣ-yebḍan, ad naf dakken ayen i ɣ-yesduklen yesɛa azal d ameqqran, ayen i ɣ-yebḍan d awezwaz kan akka. Maca d awezwaz-nni i fi nesseḥrukkut d win kan i mi ara nettɛawad asewwi, i wakken yiwen ur yettemsefham d wayeḍ. Ass-agi kan, ilaq Tiqbayliyin d Iqbayliyen ad lemden idles nniḍen. Mi ara d-qqimen ad mmeslayen, ad fken tazwart i wayen akken i ten-yesduklen, ma d ayen akken i ten-yebḍan, ad uɣalen ad s-d-afen tawil ɣer zdat. Ass-a n wussan, ugar i nhedder ɣef wayen i ɣ-yebḍan, alarmi d-nufa iman-nneɣ nuzzal am ibawen ɣef lluḥ. Ihi, akken ad d-tili tdukli, ilaq ad kfunt rregmat, ad yekfu wecmat, ad neǧǧ amkan i tektiwin, i tmuɣliwin, i lemḥadra d lemqadra. Ɣef wayagi, acḥal ayagi nessawal-d i wakken ad d-tili temlilit tameqqrant. Nekni di tazwara nsemma-yas asarag n tegmat taqbaylit, Conférence de la fraternité kabyle, aṭas i d-ireggmen imiren, am akken Iqbayliyen ɣunzan tagmat. Syin d afella nsemma-yas asarag aɣrim aqbayli, conférence citoyenne kabyle. Llan wiyaḍ i d-yekkren, wwin-d tamuɣli i icuban ɣer tagi, awi-d ukan, imi Iqbayliyen bdan la d-ggaren tamawt dakken ma ur dduklen ara d nnger ara negren. Tamlilit-agi, acu nebɣa ad yili deg-s? Di tazwara, nenna-d ilaq ad yili akrawal n wazal, une charte de valeur. Ass-agi ilaq ad nwali d acu ara ɣ-yesduklen, d acu d ilugan, les règles, i f ara neddu. Ayagi d ayen ara d-nekkes deg umezruy-nneɣ, ara d-nekkes di tmetti-nneɣ, deg yidles-nneɣ, di tɣerma-nneɣ, u d ayen daɣ ara d-nagem deg wigad i d aɣ-yezwaren ɣer unnar-agi kana n tlelli. Ma ifat nesbedd-d akrawal-agi, la charte-agi, taggara yilin d tamenḍawt. Yal aqbayli ad yekrez kan ar talast-is di leqder d lḥerma. Ulac wara d-yekken nnig wayeḍ, neɣ wa yilin ddaw wayeḍ, ad nili nemgada d tiktiwin-nneɣ ara yemmerẓen di leqder d lḥerma, d aɣref aqbayli ɣer taggara ara tt-igezmen gar-aneɣ, anwi d abrid ara yessufɣen. Tis snat, nenna-d ma yella yella nemlal. Ahat, ass-agi ma nenna-d timunent, l'indépendance, llan wigad ad ak-inin nekni nexḍa. Ma nenna-d timanit, llan wigad ad d-inin daɣ nexḍa. Ma yella yella nemmeslay-d ɣef Lezzayer tafidiralt, neɣ Lezzayer n temnaḍin, l'Algérie fédérale, neɣ l'Algérie régionalisée, ad ilin wigad ur d-nteddu ara. D acu i ilaq ad t-nexdem? Ad nemmeslayet ɣef tlufa yettidir weɣref aqbayli di tudert-is n yal ass. Ad nehder sur les problèmes quotidiens du peuple kabyle. Ad nehder ɣef war taɣlist, l'insécurité, ad nehder ɣef tiɛurrubt-agi, l'arabisation, ad nehder ɣef tisnuslemt-agi, neɣ la salafisation-agi, ad nehder ɣef twennaḍt, l'environnement, ad nemmeslay ɣef izerfan n wemdan, twalam amek ara ɣ-leqḍen yiwen yiwen. Tigi d timsal i d aɣ-yesduklen i merra, acku ad nehder ɣef temsal-agi n tdamsa, ur nesɛi ara azref ad as-nini i uɣref aqbayli, eǧǧ laẓ-ik ad yeww lexrif. Tilufa-agi, ilaq ad nemmeslay fell-asent, ad nwali ansi d-kkant, d acu i d iberdan n tifrat. Yal taluft i f ara nemmeslay, ad d-nefk tifrat, u ad s-d-nessebded tasuddut, une institution ara iqedcen fell-as deg unnar. D akka, ma nessaweḍ ɣer wayagi, ad neddukel ɣef wuguren i iḥuzan aɣref aqbayli, ur umineɣ ara ad yili kra n uqbayli ara yerren aḍar ɣer deffir, acku d nnger i la d-iteddun, nnger am asif mi ara d-yeffel, aqbayli d-yufa ad t-yawi d asfel. Ur ibeṭṭu ara gar uqbayli yettnaɣen ɣef timunent, neɣ aqbayli yettnaɣen ɣef timanit, neɣ aqbayli nniḍen. Nnger-agi la d-iteddun, d nnger ur nbeṭṭu gar uqbayli d wayeḍ, win i d-yufa ad t-yerfed. Ma yella yella nessaweḍ ad d-nessebded tisudduyin-agi, neɣ les institutions-agi, ara d-yelhun s iɣeblan d tlufa yettidir weɣref aqbayli di tudert-is n yal ass, d ad nessiweḍ ad d-nekkes ṛṛay gar ifassen n udabu amhersan azzayri, ad t-id-nerr gar ifassen n tarwa taqbaylit. Di tidet, d awanek aqbayli ara d-ibeddden. Ma ibedded-d uwanek aqbayli, d tilelli i d-newwi. Ma newwi-d tilelli, d akken aɣlan aqbayli d win ara yilin ɣer zdat d amzarug, neɣ indépendant. Iswi aneggaru n temlilit-agi, d akken ad d-naf ttawilat swayes tameṭṭut taqbaylit mačči kan ad d-tger afus s amennuɣ, ad tili ɣer zdat. Nekni numen d akken tagrawla, ma ur tettekka ara deg-s tmeṭṭut, ur tezmir ara ad tessufeɣ ɣer tafat. Numen d akken tagrawla ur d-nettawi ara afara, un progrès, di tudert n tmeṭṭut, d tagrawla yeccḍen. Ɣef wayagi, neqqar-it-id u ad as-d-nales. Tamurt taqbaylit ad tbedd ɣef sin iḍarren, ad tessiked snat wallen, ad tafeg sin wafriwen, ad tt-bnun sin ifassen, ad tt-id-ḥellin sin imeɣnasen, taqbaylit d uqbayli. Tanemmirt a Racid. Tanemmirt, atan teslam-d i Mass Buɛziz Ayt Cebbib, d win i d-iheddren s yisem n umussu URK, neɣ l'Union pour la République Kabyle. Yenna-k akka tanqiḍt taneggarut tesɛa azal aṭas, aṭas, yessawal i wakrakal n wazalen, neɣ la charte des valeurs, gar Yiqbayliyen, yefka-t iswiyen-ines, ahat ad nuɣal s telqayt fell-as sya ɣer zdat, acku tagi d tanagit-is kan ɣef wayen i d-yeḍran di 2001, u as-nini i Buɛziz Ayt Cebbib, tanemmirt aṭas, aṭas, i yal tikkelt, lferḥ ameqqran, tikkelt akka i tettqabal, awal-ik aneggaru, qbel ad tt-nesqer, ad nekfu tadwilt-agi, Mass Buɛziz. Awal-iw n taggara d awal n usirem. Aɣref aqbayli aṭas i yenḥaf, aṭas n tunṭiḥin i d-iɛedda, maca ṣṣifa n tdukli n tarwa-s izmer i s kra yellan d ugur. Ɣef wayagi, neqqar-it-id, u ad as-d-nales, ma neddukel ad nedder, ma nebḍa ad nenger. Imi nugi nnger, ihi aɣref aqbayli ad yidir di tlelli s tdukli. Ulac tilelli mebla tadukli. Ilaq ad neddukel, ittuḥettem fell-aneɣ. Tadukli-agi nebɣa-tt di tmurt taqbaylit, maca nebɣa-tt daɣ ad tili gar iɣerfan imaziɣen. Ilaq ad nessiweḍ ɣer zdat Tamazɣa, ad tili d Tamazɣa n iɣerfan ilelliyen, mačči d Tamazɣa n Imaziɣen yenḥafen. I wakken Imaziɣen-agi ad zuzfen lḥif ɣef yiman-nsen, ilaq ad sduklen iɣallen-nsen. Nekni, ɣas ulamma nettnaɣ ɣef tlelli n uɣref aqbayli, werǧin nettu atmaten-nneɣ Imaziɣen, syagi si tmurt taqbaylit, ad sen-d-nefk tayet i watmaten-nneɣ Imaziɣen n Libya, ad sen-nini aql-aɣ ɣer yidis-nwen, nessaram amennuɣ-nwen d win ara ken-yessufɣen ɣer tlelli, acku yal aɣref amaziɣ ilelli d win ara d-yernun afud i yiɣerfan imaziɣen nniḍen. Ad farṣeɣ tagnit i wakken daɣ ad iniɣ i watmaten-nneɣ Irifiyen, lbaṭel yesɛedday fell-awen Muḥemmed wis setta, am lbaṭel yesɛedday fell-aneɣ udabu azzayri. Ɣef wayagi, yiwen uɛekkaz i d aɣ-yewten, ma nesdukkel iɣallen, ad d-yaweḍ wass anda Tamazɣa ad tt-id-nekkes gar tuccar n tiɛurrebt. Twalam ɣer taggara-agi aṭas i yettwaṭṭfen ɣer leḥbas. Karim Tabou, Yanis Ɛeǧliya, Merzouk Touati, llan wiyaḍ ttuɣ ismawen-nsen, maca ɣas ulamma nemgarad tamuɣli yid-sen, nemgarad tiktiwin yid-sen, nekkni Mačči d wigad yettnaɣen ɣef yizerfan n wemdan s wudmawen. Nous sommes contre la défense sélective des droits de l'homme. S kra n uqbayli i ara iɛeddi lbaṭel, nekkni ad aɣ-d-yaf ɣer yidis-is. Ɣas ad nemgarad yid-s tamuɣli, tamsalt n yizerfan n wemdan tezwar s kra. Ɣef wayagi, ilaq Iqbayliyen d Iqbayliyen ad sduklen iɣallen-nsen i wakken agad-agi yettwaḥebsen ad asen-d-nserreḥ, i wakken diɣ ɣer zdat adabu-agi azzayri ad yerr aḍar, ur yettaṭṭaf ara, ur iḥebbes ara, ur yesḥaḥay ara imeɣnasen iqbayliyen. Ɣer taggara, tella yiwet n temsalt nezga ntettu-tt, d atmaten-nneɣ imeɣnasen iwumi ur d-fkan ara amsineg, igad iwumi bloquer le passeport. Wigad-agi d lbaṭel i iɛeddan fell-asen. Adabu azzayri irkeḍ-iten. Ur nɣin, ur ukiren. Yedda-yasen di nneqma acku nutni ttnaɣen ɣef tlelli n uɣref aqbayli. Ass-agi, ilaq ad nebded ɣer yidis-nsen. Bɣiɣ kan ad iniɣ i wigad i d-yeqqaren acimi ara ssutren amsineg agi n Lezzayer, nekk ad asen-iniɣ, ma yella d wigad i yumnen s tlelli n uɣref aqbayli, ma teṭṭfem-asen tuḥsift i yimeɣnasen-agi, ula d kenwi, ddmet-d lekwaɣeḍ-nwen, rret-ten i Lezzayer, ass-nni nutni ur ssuturen ara amsineg, le passeport-agi. Ma d wigad-agi yettnaɣen ɣef tizzayrit, neɣ ayen nessawal les Kabyles algérianistes, ad ak-qqaren tugim Lezzayer, ur ilaq ara ad tessutrem deg-s amsineg-agi, nekk ad asen-iniɣ, amsineg-agi, le passeport-agi, d yiwen uzref yellan deg usaḍuf agraɣlan, di le droit international. Ulac wi izemren ad t-yekkes. Ula d Krim Belqasem, asmi iruḥ ad yemmeslay d Iṛumyen, ad xedmen imwatayen n Evian, les accords d'Evian, s upaspuṛ neɣ s umsineg n Fransa i iruḥ. Ɛebban Remḍan d wiyaḍ ttnaɣen mgal Fransa, teddun s lekwaɣeḍ n Fransa. Meskud nekkni aql-aɣ ddaw uḍar n udabu azzayri amhersan, ulac anda ara d-nawi lekwaɣeḍ nniḍen. Ɣef wayagi, ur nesɛi ara win ara ɣ-d-ifken kra n temsirt, la leçon. Amennuɣ-nneɣ nekkni atan deg unnar. Iqbayliyen d Teqbayliyin walan-aɣ-d, ẓran-aɣ-d d akken nekkni d irgazen d tulawin deg yiseɣ, mačči d wigad i ileḥḥun ɣef uɛebbuḍ. Ɣer taggara, ad as-iniɣ i Muḥemmed Baba Neǧǧar, d amẓabi yettwaḥeqren si 2005 ar ass-a n wussan ur d-yeffiɣ ara, atan neṭṭnen-t d amuddur, ur k-nettu ara, mazal amennuɣ ad ikemmel, am ass-a n wussan ad d-tuɣaleḍ gar wid-ik. Ǧamal Azɛim, daɣ si tama-ines, ɛeddan 3 neɣ 4 iseggasen i d as-ḥekmen, ddnub-ines yettnaɣ ɣef tlelli n uɣref aqbayli. Ur ilaq ara ad t-nettu, yemmut-aɣ Kamal Ddin Fexxar daxel lḥebs, nɣan-t s laẓ, ur ilaq ara ad neǧǧ atmaten-agi-nneɣ ad teḍru yid-sen akken. Ilaq ad nesdukkel iɣallen-nneɣ, ad nzekken i udabu azzayri d akken ur t-nugad ara, ur aɣ-yezmir ara, akken qqaren at zik-nneɣ, id iyi-rnan, ala win ad d-yinin efk-iyi-d ayla-w. Ass-agi adabu-agi ulac d acu aɣ-yettalas, nekkni la yettnaɣen ɣef wayla-nneɣ, ihi nerna-t ur ɣ-yezmir ara. Tanemmirt, timlilit deg unnar, i wakken imeṭṭi n lqerḥ ad yuɣal d imeṭṭi n lferḥ. Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt, tanemmirt a Buɛziz ɣef wawalen-agi s wazal-nsen, tesmektaḍ-d akk acu i ɣ-yettraǧun, acu akka lbaṭel i iḍerrun akka yal aqbayli, ladɣa tamsalt-agi les passeports, ad nuɣal ɣur-s tikkelt s telqayt ɣer zdat, daɣen yal yakk tilufa i yettuɣen akka iɣerfan n Tmazɣa, yeɛǧeb wawal-nni di tazwara, ilaq ad nmuqel amkan-nneɣ ɣef Tmazɣa n yiɣerfan ilelliyen, i wakken ad yal aɣref amaziɣ ad yaf amkan-is, deg umkan-is, deg temnaḍt-ines, i wakken ad nelḥu, ad nebnu Tamazɣa uzekka i yellan meqqret, wessiɛet waṭas, i tesɛa, ixuṣ kan ilaq ad nṣeggem akk iman-nneɣ ɣer si tama-ines, i wakken akken ad yili uzekka n warraw-nneɣ akken nniḍen, mačči akken i yella tura. Akken tikkelt nniḍen, tanemmirt a Buɛziz, u tanemmirt kenwi d kunemti i d-iqqimen yid-neɣ, tagi d tanagit kan di Buɛziz ɣef wayen yeḍran di 14 yunyu 2001 d useggasen i t-id-itebɛen. Sya nemlil di tnagit nniḍen akked urgaz d udem, tameṭṭut nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.